Mirad esta locura de camiseta que me acaba de llegar. No es una camiseta del Inter cualquiera, es una camiseta en colaboración con Valentino Rossi para conmemorar su 46 cumpleaños. Para todos los que vimos dominar a Valentino en MotoGP, esta camiseta es pura nostalgia. Blanca, con esta franja en flúor que recuerda sus colores míticos y atento a esto. Debajo del logo de Nike, el 46, su número eterno. Y también aquí, en la parte baja del dorsal. Una locura. El Inter se la ha jugado con este diseño y la verdad es que les ha quedado espectacular. Es de esas camisetas que, aunque no seas del club, te dan ganas de tenerlas solo por lo que representa. Si te mola tanto como a mí o quieres un montón más de joyitas, el Templo Jersey es tu sitio y mi sitio de confianza, eltemplojersey.com, para conseguir joyas como esta de aquí.